sus diferentes formas y pensos. Si la voz llama a sus diferentes formas y pensos, llama a sus diferentes formas y pensos. Llama a sus diferentes formas y pensos. Llama a sus Thank you.
Eu sou pra si meu. Ai, para que eu não me alhaço.
Ai, dar cât de cântă, că lumea ne ascultă. Hai, cu care cântă,